Di ma si Wali tadi ko, deh? Ade lah sahari samalam disalang Honda, alun juo dibaliaknyo lah. Wali cek manyalang Honda ko, cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel Pinang Balago. Video hari ini adalah video parmen, sanak. Parmen yang kabara, bro? 12. Parmen yang ka-12. Di parmen yang ka-12 ko kami akan mambahas perbedaan ma nan kawan samo ma nan sahabat. Jadi, sahabat jo kawan ado perbedaannyo. Tapi sebelum mulai, jangan lupa untuk klik like, share, dan subscribe. Dan nyalakan loncengnya. Oke, tonton sampai habis. Sorry, bro. Kantuak, bro. Sorry, bro. Paruik sakik tadi, bro. Tak bahar, bro. Iyo. Lai bawa noncik mati sikit. Boleh tadi makan. Ah, ka ma ni ko, bro? Ni, bajalan sore, bro. Eh, jalan siang, bro. Cari es lah. Dia mana, mana, mana? Gas, gas. Ah, gas, gas. Pantang lah. Aku makan tadi, oh, di. Aduh, sakik paruik ya, bro. Kali lawek mati makan, bang. Busuak ni, bau ni. Bukan kacora, kacora. Ndak, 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 biarlah. Jadi, paruik. Deh, bro, suka mati, deh. Tolong lah, deh. Pantang lah. Udah, buka kacora, buka kacora. Ndak, ndak, ndak. Deh, deh, deh. Deh, deh. Deh, deh. Di ma si Apuak tu, ah? Pinjam motor si, ah. Au. Au. Salang Honda ado, Bang? Ah. Si Orin nunggu, ah. Main, cik. Bolah, bolah, bolah. Oh, STNK dalam jok ni. STNK dalam jok. Yo. Ah, helm, helm ado di rumah. Beko den paralu mah. Jam bara? Jam pulang, jam bara ayang pulang. Hai. Deh. Santai. Paling jam sajam. Deh. Rumah lah. Deh, tunggu lah, mah. A few moments later. Eh, ka pulang lah. Alah lah, nyo. Kan jam dah. Eh, makasih lah, kawan. Iyo, dah. Lah, mak, baik tadi. Eh, lah, minyak lah isi. Alamak, isi tu minyak, rasakan lah, raso. Yo, nak Honda aku mungkin nak. Lah, sanang, kawan, sanang lah. Lapor tadi. Iyo, iyo, iyo. Helm ndak ado pakai dia kan? Iyo, ndak. Ndak ado, helm bawa, helm rumah tadi. Sama-sama lah. Mati tadi dia cari doang. Ah, ado lah, ado paralu, ah, wah. Oke, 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 oke. Ado paralu, ado paralu. One eternity later. Di ma si Wali tadi, Wade? Ade lah sahari samalam disalang Honda, alun juo dibaliaknyo lah. Wali cek manyalang Honda ko, cek. 2 hours later. Nah, aku baca aja. Saya jadi ni lah, buah, alah. Lah, buah, makasih. Minyak lah sini. Lupo, lupo. Minyak lah di sini. Onde, ban bocor lo. Woi. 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 Baru kamu putuih aku, ah. Lah samo kamu jo si Tina, leh, kamu samo kamu jo si Tina. Pasti putuih. Kesempatan. Dek apo, Wan? Dek apo, Wan? Sorry. Ndak baa doh, kawan. Masih banyak wanita lain di luar sana, kawan. Ndak baa doh, kawan. Dah. Rancak awak cari cewek lain tu, kawan, lah. Lapehan si Orin tu, ikhlaskan si Orin tu untuk orang lain lah. Di, yo, masih banyak wanita lain di luar sana. Lah, yo, yo. Pancing. Wah, ya. Oi, ya. Apa ni putus ni, sorry ni. Aduh. Jangan tengah mencong tu, ah. Cik, baru tu namonyo lah. Nan ciek lai nyuruh rancak, ah, buruak lah. Ndak cocok lah nyuruh. Itu dah buruak, tapi nak maneko caro lah. Solok ulu, ah, mulai mel lah. Ndak, jan bacaro-bacaro, ang nan jaleh kini bodoh ang mode ko lah. Lah, ang mode ko nah. Untuak mancong awak, awak jantan. Nah, nak kali. Dewas, si Zul lah, mana di? Si Zul tang, tapi apo? Si Zul tang balikan si Tina liak. Itulah, si Orin tang. Si Orin, Pak? Tinggalnya ada nang. Cengkang si Orin. Balik, nang. Tas tu. Si Orin, si Orin ni kan bos kita di kok. Ya, balik. Tasnyo tu di rumah kini tasnyo. Tu, si Orin tu. HP-nyo di rumah lah kini. Baco hubunginyo HP dia. Bang. Tak iya, sia. Tahu yang, eh. Kareh. Ayo, Bro. Lah 2.30 hari, ya. Wah, jadi si Orin tak, Bro? Si Orin tak? Aku tak tuju, angke ada, leh. Bahasan nang, Bro. Kawan, kawan nang tikung, ya. Iya, balai si Zul kan tikung. Kan dia kawan. Pulang patang tu pai ka rumah, ya, tu rumah. HP tinggal. Kau ndak tuju, urang lain geng ka siko lah. Siko lah siap yo manampuang, ya lah. Alah. Minum, ah. Tu mabuk tu lah. Tahu je baru, eh. Main PS lah. Lah, lamak nah kini main bola lah. Main, main. Saya kalah lumayan lah. Eh, jangan, Bang. Eh. Masih kalah kau malah. Woi, siap jangan si buah. Wah, biar dompet dah. Nan jaleh ang kalah kan ya. Aduh, ibu dia. Nak tu kecil roda ni. Buah nama kau dia? Ini dompet. Eh, dah. Jan bitu dah. Awak samo-samo mamintak, indak buliah takah tu doh. Bang. Bang. Wih. Aduh, jersey baru. Jersey Lakers baru, ah. Ah, telepon siapo ni? Eh, nio nyo pasan nak. Bang. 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 Halo, wow. Ni. Oi, si Wali. Halo, Li. Halo, Puak. Ado jersey baru, dang, jersey Lakers. Hah? Mantap, ah. Iyo, iyo, sadang promo, dang. Gratis ongkir, dang, bali duo, gratis ongkir. Dang, pasan dak? Pasan lah duo, ya. Eh, pakai tiang dulu. Hah? Tahu kan? Sip. Ah, di, di. Ah. Yo. A few moments later. Hei! Hei, barang batang lah tibo. Weh, tiang. Jersey tu? Iyo, jersey tu. Eh, andi lah tibo, capek tibo nah. Iyo lah, nyo ekspedisi. Satu kan? Iyo. Oh, kok baju dalam. Ai, mantap. Iko, iko, iko. Ai, lansik lah dua. Lansik lah. Kan lansik. Lansik. Lansik lah, nyo. Hei! Oi, Puak, jersey yang awak pasang tu lah tibo. Jersey? Iyo, yang awak pasan duo tu mah. Yang ongkir tu mah. Jersey, eh? Iyo, yang awak pasan duo tu ah, yang gratis ongkir lah mah. Jersey Lakers mah. Eh, yang gaya mau itu mandi dia mah, guys. Kau siang? Eh, nak tahu dah, noh. Kau siang, oh? Itu taruh, noh. Den siang? Eh. Iko di ma ko kini ko? Eh, model tu lah gaya taruh mandi nang. Itu anak mu itu. Dia pulang apo ni? Eh, ang gaya taruh. Eh, ko di ma kini ko? Eh, dek ko baca. Baca rumah buka ni ko. Oh, tando. Eh, aku di mana? Aku di mana? Dengan siapa? Semalam berbuat apa? Lansik. Eh, lama. Lansik, kawan. Sabar, kawan. Oh. Cik, Dek. Cik, Dek. Eh, jangan masuk, nah, duo lah, duo, duo. Duo, duo. Lansik. Bajik dah, mau kau tambah cek dah. Sakik ati. Yo! Itu tadi sanak-sanak perbedaan antaro ma nan kawan, ma nan sahabat. Jadi, itulah mungkin perbedaannya yang bisa awak caliak di kehidupan awak sehari-hari. Untuk itu, sekian dari kami Pinang di Bola Duo. Jangan lupa like, share, dan subscribe-nyo. Dan nyalakan loncengnyo. Tu nan paralu bana supaya sanak-sanak ndak ketinggalan video dari kami. Yo, mantap. Sekian dari kami. Pinang di Bola Duo. Boy, ciao. Kemudian makasih ka Tombol Auto Wheel atau Yoga Pratama yang lah memfasilitasi kami jo kendaraan atau jo aksesorisnyo. Kemudian makasih ka Fast Fotografi yang lah mambuek semakin indah Pinang di Bola Duo. Sekian dari kami, Pinang di Bola Duo. Ciao. Halo, Buak. Ado jersey baru urang, jersey Lakers. Yo, ni ado promo. Bali duo gratis samo carrier. Bah.